Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 29, һарын литэ 2. Мягмар, шара үлүү үдэр, гурбан хүхэ мэнгэтэй уһанда һуудалтай. Энэ үдэр хубсаһа эсхэхэдэ, элдэб уран урлалай ажалда, худалдаа наймаада, сэрэгэй хэрэгүүдтэ, бэеэ һориходо, мүрысөө хэхэдэ, шэнэ тушаалда ажалаа эхилхэдэ, хуули байгуулхада, урьһалхада, мүнгэеэ хадагаламжын газарта оруулхада, шэнэ гэртэ зөөхэдэ, мори урилдаанда, наадалгада хабаадахада, бэеэ аргалхада, эм абахада һайн. Онгосоор уһан дээгүүр аяншалхада, хүүргэ дээгүүр гарахада, операци, эм хэхэдэ, газар хахалхада, малтахада, гэрэй барилгын ажалнуудта, шэнэ гоёолто зүүхэдэ, соёлой ажалда, найр наада хэхэдэ, сэсэг модо тарихада, наймаада, хэлсээ баталхада муу. Үһэ абахада муу. Хэлэ аман хэрүүл гараха, харгы замда гарахада муу. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн тахяа жэлтэй зондо зэшээ гараг. Бүгэдэ амгалан ажаһууһан һайхан һуухатнай болтогой. Баяртай.